Binigyan mo berita di luar tinadeba mau ceng sa halaki na inagi parigyan ara nilalap ni inatay payda-ida hempon na kamgian tunehon de keling na naong usok tuway na bagas. Ibaritahon mamusema sa tabrakan di dalam pola doa-doan mo sa holang alani raus ni pambaheran ay nasa itu hempon na do si malolong na ugut di padalan kendaraan sa itijol basa narinatanan sa ako na matua mahempon alian por isap beso di boto bena masa nilapung na mangula di polak ng auma uhuto shooting hamuna Manontori majoget di HP bogas na sosalia Todo na marbadai maharta barak si hera narite So adong besi alang sudedo di rukari So adong beira so di boto masa tabi Segama sude alang impon Along-along ng pasaliteon Godang nasusal alani pangarap kupon Na marmula siya na masihito pandi hempon Segana tayo jol maidibahin hempon Ingok mahalin jol mamani siya Tungtung dong manatap de batas siyan banua ginjang Hoto patik na adang wolo mo ba Uhumon na do na sa pambahenan ni Jolma Yung nakotiki paruhuman haduan Pake mahempon ni hong bartuha porluan na namarlapatan Sahit ni Jolma sana idatanan sa hatu na matua Maheponayan mongisat peso di boto bena masa di labung na Mangula di polak ng hauma Huhuto shooting hamuna Manontori majoget di HP bogas na sosalia Todo na marbaday Tumanhata barak si hera narite So adong besi alang sudedo di rukari So adong beira so di boto masa tabi Sega masude alani hempon Pardongan ho ng pasari peon Godang asusa alani pangalat kupon Naman mula siya na masih hidopan di hempon Sega na itahe jol may ibahin hempon Ingot maale jol mamani siya Tungtong do manatap de batas yan banua ginjang Na dona sa pambahenan ni Jolma Tung napotiki paruhuman haduan Pake mahempon ni hombang duha porluan na namarapatan